Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Bonjour à tous et bienvenue. Koi bonjour, moin mi di, moin, bonsoir à tous et bienvenue sur Piment TV. Bienvenue dans cette émission qu'on appelle Zigzag. Oui, parske zigzag i fé la journé, zigzag i fé la nuit osi, parske la nuit i paré lé gayar, parske la nuit sé la ousa néna lé bone sonorité. Oui, parske isi nou lé Bassin Labou, mé pa tousèl, parske mi lé osi avèk Maëva. Bonsoir Maëva. Salut. Koman i lé ? Ben, lé la. Ah, en tout cas, bienvenue sur Piment TV, dans cette petite émission qui s'appelle Zigzag. Zigzag, c'est un coup à droite, un coup à gauche. Hein ? C'est pas comme autre chanson, autre chanson ou bonne musique, ça va droit, dans un sens, parce que c'est de la musique, lé ékri, lé gayar, lé kontrolé, hein. Oui, mais pas trop droite, c'est pas trop droite. Pas trop droite ? Non, bah, c'est l'avantage du jazz, en fin de compte, parce que, jazz, ouais. Voilà. Moin té vé antann aou dir banna konmsa, ke ou fé du jazz konmsa. Oui. Parske lé pa tro évidan d'avoir une jeune fille comme ou fé du jazz konmsa, non ? Bah, disons que c'est quelque chose que la plu amoin beaucoup, mais na pa lontan, enfin, na pa lontan. C'est-à-dire que c'est pas quelque chose que ma découvert depuis petite, quoi. C'est vraiment un truc que lé arivé au fur et à mesure dans ma vie. Et bah, depuis que moin la découvert le jazz, et bah, après, moin la été imprégnée de ça. Et... La u in ti étinsèl, un jour qui a fait que, quelqu'un qui a fait que, ou quelqu'une qui a fait que, voilà, c'est ça, ou la désidé de fèr du jazz. Voilà, c'est ça, parce que moin lavé toujours ce préjugé-là de tout le monde, ouais, le jazz, c'est ringard, le jazz est lourd, tous les trucs basiques, les trompettes, les nanana, les cuivres, nanana. Et au bout du compte, moin la rann kont ke non, c'est pas ça du tout. C'est un truc beaucoup plus complexe que ça et en même temps beaucoup plus, ben, en fait, moin la rann kont ke le jazz, c'est la base de tout, c'est la base du R&B, de la pop, de la soul, tout i sort de là, en fait. Ah ouais, ouais, ouais. La genèse de la musique, c'est le jazz. Voilà. Nou pé dir sa konmsa, nou nora pa de problèm avèk lé jan ki fé d'ot mizik. Non, pas du tout, au contraire. Hein ? C'est vrai que le jazz, i fé d'ot mizik osi, hein. I fé d'ot mizik osi, nou va voir dans un petit instant. C'est vrai que le jazz est une musique qui s'accommode à tout, qui se colore à presque toutes les autres musiques. Bien sûr. Mi koz an fransé la, aktièlman. Julie, mi koz an fransé, ou la, non ? Oui, ou koz an fransé, Pascal. Ouais, mi pé koz in pé an kréol akout ? Ah, mé ou koz an kréol, oui. Oté, mi lé soulazé tout d'in kou, konmsa. Eh ben, heureusement, ben oui, non, parske nou la fé in ti pé nout intérésan la, mé la nou revien dans un mode un peu plus normal, un peu plus à nous. Sa lé anou, sa, nout kréol la, la. Ah, ben, bien sûr. Konm i di konmsa ke le jazz est une musique ke ou gingn kolor ali avèk in bonpé d'ot mizik, hein, parske na mèm dé jan ki la kolor le jazz avèk du séga, par exemple, hein. Oui. Presque aussi du maloya, des gens d'ici, hein, qui fait du jazz comme ça. Bien sûr, oui. Ça veut dire que, à la base, la racine même du jazz, li lé quelque chose qui est presque universel. Ah oui, bah, déjà la musique en lui-même, c'est un langage universel. Donc du coup, bah oui, le jazz, comme c'est un style de musique, bah oui, il est universel. En plus, mi vé dir, le jazz, voilà quoi, tout ça, lé issu des esclaves et tout, qui étaient dans les champs de coton, et cetera. Donc, vraiment, lé très proche, lé plus proche de notre histoire que ce que nou pé penser, hein. Des fois, nou pans que oui, le jazz, c'est... Souvent, on a tendance à donner une image, espèce d'image élitiste, en fait, du jazz. Et mon but, c'est justement d'enlever... De casser un petit peu tout ça. De casser, voilà, c'est ça. Et en fin de compte, non, le jazz est pas élitiste du tout. Non, non, ça, le jazz, i sort, mais dans le bon champ de coton là-bas, dans les esclaves et tout, les Noirs d'Amérique, les Noirs américains, c'est un des premiers à avoir fait du jazz. En fait, c'était une musique un petit peu comme notre maloya, c'est une petite musique de souffrance, hein. Exactement. Un petit peu une musique qu'il fallait dire ce que les autres pouvaient pas dire ailleurs. Donc, je faisais ça dans du jazz comme ça. Et ce jazz-là traverse les époques, traverse les pays, traverse les océans pour arriver jusqu'à nous et pour arriver aussi dans les bouches et les oreilles des Réunionnais, surtout dans la bouche de Maëva, parce que Maëva, ce que je propose, c'est que là-bas, t'es là, hein, ou sava in ti kou, fé in ti morso de jazz pou nou, mé in ti bout, hein, in ti bout de jazz pou nou. Alé, nou lès aou fèr. Lé bon ? Ok. Ok ? Apré, nou revien tout de suite. Lé bon ? Ok, alé, tout de suite. I got rhythm, I got music, I got my man who can ask for anything more. I got daisies in green pastures, I got my man who can ask for anything more. Oh, in trouble, I want him. You won't find him around my adore. I got starlight, I got sweet dreams. I got my man, who can ask for anything more? Home in trouble. You won't find him. I got rhythm, I got music. Oh, I wanna be happy, but I won't be happy, and I want you happy too. I want it much better, the way I'm so dreaming. I wanna dance all to you. I got rhythm, I got music, I got my man, what's name? I got disease, I got passion, I got my man, oh, oh. Hope and trouble, I don't mind. You invite them around my door. I got rhythm, I got music, I got my man, what's name? Ba, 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 da, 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 da. Who can dance for anything more? Ébin, nou rovoila apré se ti morso. Maëva la rovni fé in ti tour, té la voir amoin, parske li la parti fé in ti tour an kuizine laba, oir azot, in, Julie, la, zot té antrinn fé la kuizine. Na bon manzé isi, in. Parske la mizik, la kuizine é la kiltir an zénéral, sé nout tri tématik shé nou, sur Piment TV. É sé sa ki réini tout le moun, in. Ah oui, ou voi pa mon vant la ? Bin, la bone, ouais, vien nou, in. Na rienk Julie, pétèt, non, la pa tro, in. Non, pa tro. Pa tro, eh, sèlman, non, pa, ouais. Li grosi pa sa. Li grosi pa, na in pé, nou, konmsa. Ah, la kalité, sa. Mé, in, na in pé la natir la gat azot, la pa gat tout le moun, in. Oui, voilà, sé sa. Mé aou, an tou ka, la natir la gat aou avèk lé kord vokal, parske ou néna in bèl voi, in. Faut dire merci bon Dieu tous les jours. Voilà, voilà, in. Donk, néna in pé la gingn dot shoz, in. Julie la gingn la grosèr, in, le machin. Par égzanp, in. Ah, ou la gingn la voir. Atansion, si li gingn pa sa, moin la. Oui, mi koné, mi, gard pa mon vant, gard pa mon vant, ou, gard pa mon vant. Moin, mi koné pa ankor kosa ma la gingné, mé i fo, pétèt in zour, ma réfléshi in kou, pétèt ma gingn kékshoz, pétèt in zour. Ma di aou. Ah bon ? Bien sûr. Ah, alor ? Si di, si di, in. Mé, Maëva, ou fé pa ke sèt mizik-la, ke du jazz, in. Non. Sé vré ke le jazz, sé vréman out domèn de prédilection, on va dire. Mé ou na osi dot influans, on va dire. Oui, alor, sé koi sé influans ? Alors, au départ, déjà, ma pa du tout komans par le jazz. Au départ, mes influences, c'était variété française, variété anglaise. Et là, voilà, donc, kan ma la dékouvèr le jazz, ma la vni à fond dessus. Et puis là, dernièrement, ma la u des opportunités ke la été ouvèr devan moin. Et du coup, ben, ou koné kan na la possibilité d'ouvrir plusieurs portes, ben, il faut aller, faut ouvrir. Donc du coup, ma la u une possibilité d'intégrer cette année, depuis janvier, un label dans lequel mi fé du R&B, de la pop et de la soul. Donc du coup, voilà, c'est encore un autre univers, mais en fait, c'est un plus. C'est pas le même travail, mais c'est un plus, comme moin néna une base, ben, jazz, donc du coup, voilà, c'est une façon d'aborder différente, mais intéressante quand même. Mi dizé dernièr foi avèk dé zartis ki té avèk nou, in ti koukou à Joël Paraclet, par égzanp, ki té avèk nou, avèk Shakires, par égzanp, ki lé in artis osi ki fé du jazz, ki té avèk nou dernièrman. Kan ou fé du jazz konmsa, la, in, lé bokou pli fasil de fèr ot shoz. Ah, di pa sa tro, in ? Ah bon, ou kroiyé ? Ah, moin, sa ki di sa, sé pa vré ? Parske i paré ke kan ou fé du jazz, lé kan mèm asé konplèks, le jazz. Oui. É i rouv aou, kan ou fé du jazz, ou pé fèr prèsk tout tip de mizik, koi. Oui, non ? Mé apré, sak i fo distingué, mi pans, sé par égzanp, sé in égzanp tou bèt, mé ou na dé super mizisien de jazz, dé téknisien du jazz, mi diré pa forséman La Rényon, parske La Rényon, sé la baz, mé an métropol, par égzanp, ou na dé super téknisien de jazz, mé apré, ou demann azot zoué in maloya, dé zakor, bin, i gingn pa. I gingn pa. Ah, i gingn pa. Hein, parske an fèt, sé le ritm apré ki shanj osi. Voilà, é le ritm, konm dizé in ami amoin ke mi sitra pa li parske li vé pa, le rythme est à chacun, hein, ce que la musique pourrait être à tout le monde. Lé gayar, non ? Ah, bèl sitasion, sa, zoli, sa. Sé filozofik, sa, non ? Ah, oui, oui. Hein ? Sé pa filozofik, sa, in ti pé ? Ah, oui, oui, oui. Mé bon, sé in kamarad amoin, sa ma di, mi di pa son non, hein, parske pétèt ke... Non, mé li va rekonèt. Li va rekonèt ali, hein. Li dan télé toultan, li boug la. Dakor. Bin, ok, alor, oté, mi lès aou shant in ti zafèr, Maëva, hein. Ouais. É sé in ti morso de Céline Dion. Oui. Hein ? Parske ou yèm osi Céline Dion. Ah, mi ador. Mé la, i fo vréman avoir du vokal, la, pou Céline Dion. Ah, bin, sé in bébèt, sa. Sé in bébèt, konm i di. Céline Dion, sé in bébèt, ouais. Non, mé monstrueux, koi. Dakor. Bin, parèy, nou sa bat in ti karé lot koté, nou suiv aou. Ouais. Épi in ti Céline Dion. An mèm tan, nou voi lodèr. Le tit, sé koi ? Encore un soir. Encore un soir. Lé bon ? Ok. Alé, Julie, lé bon ? Ok, nou sava ? Sé bon. Alé, lé parti. Oh, c'est pas pour me plaindre, ça, vous n'avez rien à craindre. La vie m'a tellement gâtée, j'ai plutôt du mal à l'éteindre. Oh mon Dieu, j'ai eu ma part, et bien plus à tant d'égards. Mais quand on vit trop beau, trop fort, on oublie le temps qui passe. Quand on perd un peu le nord au milieu de trop vastes espaces, à peine le temps de s'y faire à peine, on doit laisser la place. Et si je pouvais, encore un soir, encore une heure, encore une larme, un bonheur, une faveur, comme une fleur, un souffle, une erreur. Un peu d'amour, un rien du tout, pour tout se dire encore ou bien se taire, un regard, juste un repère, à peine encore, je sais, il est tard. J'ai jamais rien demandé, ça c'est pas la mer à boire. Allez, face à l'éternité, ça va même pas se voir, ça restera entre nous, ou juste un léger retard. Et on a tant qui tue le temps, tant et tant qui le perd ou le passe, tant qui se mentent, inventant des rêves en un instant de grâce. Oh, je donne ma place au paradis si l'on oublie sur terre. Encore hier, encore un soir, encore une heure, encore une larme d'un bonheur, une faveur, comme une fleur, un souffle, une erreur. Un peu d'amour, un rien du tout, pour tout se dire encore ou bien se taire, un regard, juste un repère, à peine encore, même s'il est tard. C'est pas grand-chose, rien qu'une pause, que le temps des horloges se repose. Rien qu'un baiser, une caresse, un baiser. Encore un soir, encore une heure, un peu d'amour, un rien du tout. Un soir. Mé Julie, ou la arivé alor ? Oui, moin la arivé. Ah, ou la arivé avèk Maëva. É mon ti kopine la shant Céline Dion pou moin. Ah, dakor, la. Parske Julie i èm bien Céline Dion, hein ? Ah, mi ador Céline Dion. Ah oui ? Bin oui. Ouais, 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 ouais. Ma kopine. Ah, ben oui, c'est ta copine, alors. Comme il dit, c'est un bébé, c'est une femme qui a de la voix quand même, hein. Ah oui. Ouais, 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 ouais. Donc, voilà, quoi. Hein, la pauvre, moun i ariv a koté li. Non, pas beaucoup. C'est rare. Hein, Maëva, oui. Ah bah oui. Moi, je pense qu'elle a un beau potentiel, en tout cas. Maëva, lété proche, li la toush karéman le personnage, hein. Elle a touché du doigt. Touché du doigt. Du bout des doigts. Ah, ben, voilà. Une distance quand même, hein. Ah, d'accord, alors. Ben, Julie, Maëva, nou retrouv la prochaine fois dans cette émission qui s'appelle Zigzag. Et qui c'est un petit coup à droite, un petit coup à gauche, mais qui reste tout le temps dans son chemin, hein, c'est le chemin de Piment TV. On ne se perd jamais. Voilà, ok. Nou retrouv la prochaine fois. Merci pour l'invitation. Avec plaisir. Nou retrouv ? Bisous tout le monde, nou retrouv. Allez, bisous, bye bye. À bientôt. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.